fils de Prométhée. Devant les splendeurs d'un autre âge, les siècles longtemps prosternés, tendaient vainement leur courage vers la gloire de leurs aînés. Les spectres de Rome et d'Athènes voilaient de leurs ailes lointaines la route à la postérité, et l'avenir demeuré sombre cheminait sans sortir de l'ombre de l'héroïque antiquité. Soudain, comme un souffle s'élève des bords pourprés de l'horizon, ou comme lui l'éclair d'un glaive sorti du fourreau, sa prison, plus farouche qu'une épopée et plus lumineux qu'une épée, l'esprit moderne a resplendi du bout de son aile sonore, secouant des clartés d'horreur au front du vieux monde engourdi. Quel réveil! La science humaine, levant son flambeau rajeuni, par des chemins nouveaux ramène l'âme au chemin de l'infini. Tout navire emporte son hôte. La toison d'or de l'Argonaute se déchire aux mains des vainqueurs. L'homme fouille jusqu'en son être, et la sainte ardeur de connaître brûle en même temps tous les cœurs. Tout est conquis dans la nature, au ciel resté à conquérir. Sa flamme redoutable et pure, le feu qui fait vivre et mourir. Aigle s'envolant de son air, Volta lui raye le tonnerre et l'apporte à l'humanité. À servir l'homme condamné, par lui la foudre est enchaînée et s'appelle électricité. Depuis ce jour que de merveille évoque ce nom triomphant, quel trésor ont payé tes veilles, rival des dieux, humble savant. Cette flamme à l'azur volé et sous mille formes voilées à tous nos vœux obéissants, esclave douce et sans colère, au flanc du monde qu'elle éclaire, circule comme un nouveau saint. Parmi le veine répandu, à travers l'éther et le sol, elle emporte dans l'étendue votre âme attachée à son vol. Aux cordes d'une lyre immense, par elle, sans fin recommence le chant commencé dans nos cœurs. Temps et distance, tout est l'heure. Devant elle, l'espace et l'heure semblent fuir sur les fils vainqueurs. Phaéton brûlé, magnifique folie, d'Icare au flot tombant, espoir audacieux, au rêve des vaincus, votre ère est accomplie. L'homme impie a tenté la profondeur des cieux. Au grand voleur de feu, sublime Prométhée, sous l'outrage des temps, relève enfin ton front. La race de tes fils, au vent précipité, renaît dans l'air vengeur et lave ton affront. Et là, du firmament déchirant le mystère, labourer l'infini de flamboyants sillons, et, de l'azur vaincu, fait pleuvoir sur la terre l'or vibrant et poudreux des constellations. Grâce aux germes éternels que son labeur féconde, d'une moisson de feu couvrant le sol dompté, emprisonnant la foudre aux flancs meurtris du monde pour les envelopper d'un réseau de clarté. Tant d'éclairs jailliront de l'espace où nous sommes, dans l'immensité morne où leur éclat s'enfuit. Les jours inquiets se diront que les hommes ont volé leur clarté pour emparer la nuit. Et les astres jaloux, voyant dans l'étendue notre globe rouler dans ce nimbe vermeil, croiront qu'ayant repris leur puissance perdue, les dieux ressuscités font un nouveau soleil.